Nyadi sekali jelu badak ngelumuka bala jelu bukai lalu mai sida baum nubai. Badak ngasuh bala kera betesau kin kitu madahka maya baum. Hari diletak maya baum pan datai, bala jelu pan mupuk mega ayan sebelah tanah enggau puchuk kayu. Bala pan nyau sampal datai, dia Badak lalu madahka batang aum. Semua bala jelu bukai gaga bendar ati ninga penemu Badak ke nyadi tuai dalam aum nya. Badak ngeletak hari nurun nubai, lalu ngasuh sida begigaka tubai dulu. Pia mega, iya ngasuh sida sedia mai sada, serampang enggau bekal dikena nubai. Udah tembu aum, dia bala jelu lalu mulaika diri ngagai palan sida empu. Hari siti sida lalu ngemas diri. Sida mupuk ngiga tubai enggau pekekas bukai ti diguna diri empu. Sida ngunduh Sungai Kara. Lebuh maya hari ke nubai, dia bala jelu lalu betugung ba tebing sungai, nganti penatai Badak. Nyau kelama, nya baru iya datai. Iya lalu ngasuh sida nutuk ai tubai. Badak lalu meri anak ikan ke Antu Rua, Antu Rangka, iya nya enseluar. Enda lama udah lepas nya, ikan pan mayuh dipeda mabuk tubai. Bala jelu lalu bekauka ikan enggau sadak sida. Bisi sekeda numbuk ikan ngena serampang. Hari pan nyau lemai, ikan mayuh mega udah ulih sida. Badak lalu mai sida mulaika diri.